Berhenti, berhenti semua dulu, berhenti, berhenti. Eh, berhentiin. Hah? Apa? Udah berhentiin. Berhenti ngapa? Dari tadi gue udah berhenti. Berhenti yang lain lagi. Ini ngapa gue udah berhenti begini? Ya bukannya begitu. Ada 8 ikan gurame. Apaan? Ada 8 ikan gurame. Bikin pepesan bungkus lampe. Ada apaan ini rame-rame? Lah kan ini rombongan besan baru nyampe. Mendingan tuh pepesan taruh di daun kelapa. Enakan ditaruh di dalam manggis. Ini besan mau ke rumah siapa? Bukan bener ini rumah Ko Bakis. Ambil koran di kampung tunggu. Ini acara mending ditusuk. Ini orang-orang udah pada nunggu. Masuk. Oh, Oh, aja. dari seberang aja masing-masing aja. Kagak. Apa nih ngomongin ini? Ambil besi jangan yang karatan. Kalau karatan banyak hukumannya. Ini bapak tuan rumah ngasih persyaratan. RW 11 penuhin semuanya. Itu sombong apa? Iya. Main telepon RW. Iya. Kepiting jamit kerang, kerang dijamit lubang batu. Pada pasang kuping biar terang, biar gue sebutin persyaratan satu persatu. Sampai benci hidup sama gua. Oh, iya. Oh, jadi lo ngasih persyaratan. Lah iya, Oh. dan masuk persyaratan. Ah, Ini pada beramai-ramai, pada pakai peci, pada pakai batik, semua kagak punya adat, kagak punya sopan sama santun. Lah bagaimana ada sopan sama santun? Ini gue pakai celana sama baju. Iya, itu mah iya bener. Lah emang Islam bukan? Islam. Oh, tahu yang gue maksud. Islam bener. Dalam salam dikulung-kulung bocah berkelahi di atas batu. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dikulung-kulung si daun salam jangan berkelahi di atas batu. Sama bener juga mikir sama. Dikulung-kulung si daun salam jangan berkelahi di atas batu. Gua ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak pantun gue ya. Kagak pantun lu sembarangan. Gua puter doang dikit emang apa nggak boleh? Lu kagak kreasi. Kreasi kreatif. Oh, jadi lu kasih persyaratan? Iya. Apa persyaratan? Sebelum masuk persyaratan lagi, Ah, apaan tuh bawaannya itu? Hah? Gue pengen tahu. Wow, Marcel banyak banget dari ujung ke ujung. Ini roti buaya. Itu yang kemarin pakai mobil, yang liswar, lemari, string dep, magic air, emang masih kurang? Magic air. Iya. Bangetan salah nyebutnya. Apa? Magic jar, bukan magic jar, sama string dep, bukan string dep. Itu yang buat nasi sama buat tidur. Iya. Bodoh amat, yang penting itu. Kemarin setiap lagi nyampe lu kagak tahu. Oh yang kemarin setiap lagi itu bawaan dari mungkin. Pak RW bantu spring apa? Ah itu mau bantu jar ya. Bawa dia. Masuk persyaratan. Ah. Bodoh amat. Iya. Ah, apa persyaratannya? Yang pertama, Iya. calon pengantin laki-laki bukannya cuma ganteng doang. Emang udah kelihatan nih, Mak. 11.20 siapa gua? Buset, bodoh amat. Kudu taat sama takwa. Oh, jadi Bang Arif kudu taat dan takwa. Iya. Makanya ditanya. Lah iya. Eh, Pak, asal bangun tidur juga ke musola langsung. Wes, bener dua. Bukan. Bukan. Hah? Terusin tidur, adem kalau di musola. Menerusin tidur sih ke musola. Kecilin banyak bunga tulip. Iya. Gunung Salak ada di Jawa. Iya. Lu kenalin ini Abang Arif, orang yang berakhlak dan bertakwa. Iya. Itu mah kata lu, gua nggak percaya bisa. Dari tampang ini mah adem pohon beringin. Buset, angker amat. Banyak udinya lah ya. Iya. Yang kedua, Apaan? pengiring calon nganten laki-laki yang pada pakai pangsi, yang mukanya melas-melas, yang buru-buru banget. Kudu bisa jago-jago gue yang gagal perkosa nih. Buat perkasa. Emang udah ganti ya? Oh, jadi orang RW 12 nyiapin jawara. Lah disiapin tuh sama Pak Indah. Lah orang RW 11 sudah gudangnya jawara. Wes, sembarang yang bener. Iya. Ah, 12 itu nggak Lu gak ngajakin pejabat, lu ngadu bola aja ke RW 12 kalah mulu. Lah kalau nggak nikah gara-gara ngadu bola. Iya. Jangan ngajakin berat. Kalau lu nggak jadi provokasi juga lu nggak bakal jadi berantem lah. Apa provokasi provokasi? Itu yang ngadu anu kambing lah. Ke musola dudukin rambut ke kali kerukut nyari tutut. Lu pada kagak salah ngajakin gua ribut, gua sikut lu terkentut-kentut. Nyari, mangsa gua kalah. Iya. Apa Lu denger? Ya. Nyancang domba di tengah sawah. Iya. Dari Pondok Rajek ke Cilincing. Wah, Jangan sembarangan lo. Lu jangan sembarangan melawan gua. Iya. Ntar gua injek lah itu kencing-kencing. Gua dibikin kencing. Iya. Bang, ini mikir kurang naik, Bang, saya besar besar ya. Nah, gitu apa? Itu naik. Iya, bukan masalah begitu. Ininya kudu ditekan, jempol gua cantengan ini sakit. Oh, jadi kudu ditekan. Iya. Jadi lu tetap nantangin gua. Nah iya. Kudu diuji coba dulu. Bawa kendang jangan dipikul, kue pukis jangan dibelah. Biar kata lu nendang sambil mukul, gua tangkis lu tangan sebelah. Sombong banget kami sampai tangan sebelah. Tiba kayak lu, yang bintang depan. Nih golok dari Cibatu dibikinnya tanggal 1. Kalau ngomong jangan pada geratak gerutu, ntar pala lu tebang buat ganjalan pintu. Kalau ada 12, kalau udah ngadat mah susah diberhentiin. Waduh, canggih juga. Ke Cisolok lihat panjangan, di Singapura banyak ikan tongkol. Itu golok jangan cuma buat pajangan, biar kasih ke dapur lo buat ngupasin jengkol. Buset. Kalau gue yang golok dari Cibatu buat ngupasin jengkol. Di sini kromong, Di sono kromong. Sayur labu enak di gua. Lu ngomong jangan sembarang ngomong. Enak di lu, enak di gua. Di sono rawa, di sini rawa, pinggir rawa jalannya licin. Iya. Lu punya jawara, gua punya jawara. Yuk, sekarang kita buktiin. Oh, gitu. Iya. Ini jawara gua nih, mana ya? Iya. Nih, kumisnya tipis banget kayak tisu basah. Oh, bisa iya. Ya sini. Kumisnya. Mana lawan gua? Lagu kumis lu gitu kayak steger kumis lu. Steger. Buat ngurusin jambu. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai jampet. Pasti disangkanya gue lagi mau baca. Padahal mah enggak. Itu bismillah. Oh, tiba gua Muti, Ah, musuhnya Malampir. Sembara. Sembara. Pokoknya nih. Basir. Basir. Yang digigit siluman ular. Ini anak gue Sembara. Oh, lu sanggup tuh lawan dia? Lawan dia. Ah. Badannya kayak nangka bubur. Buset, nangka Dia bubur. takut. Ya udah lu aneh dah. Jadi Lu jangan ngomongin gua. Eh, musuh-musuh gua udah banyak banget. Coba lu nih, gua. buset. Atau harus terlibat simulasi. Eh, daglok lu kenapa? Ngantuk aja bego. Awas. Masuk. Masuk. Gua tuh. Terus. Dorong aja. Terus. Lu tinggal didorong doang, aku pulang. Tolong, tolong. Coba dulu, musik dulu, musik dulu. Musik. Apa ya? Tolong gede banget. Terusin. Eh, Basir lagu doang lu. Awas. Oh. Kang musik berhenti dulu. Jangan. Ngomong doang bukan pukul. Gila. Bego, Siapa? Padang banyak. Ngopi doyan, rokok doyan. Tolol amat, Kak. Bang, saya minta satu permintaan, Bang. Apaan? Lu minta apa lagi? Nah, kalau misalnya nggak ada, kuburin ya. Iya, pasti dikuburin lah. Tapi kuburinnya di makam pahlawan. Iya, emang apa di makam pahlawan? Ya, karena mama senjatanya. Bangun, bangun, bangun. Aduh, kenapa itu bocah? Mati kagak minta dikuburin di makam pahlawan. Pala lu sakit sih megangin perut. Rizky jedut. Jangan makam pahlawan. Eh, taruhnya kagak cetok di makam rumah lo. Iya, mas senjata ntar katanya yang minta gua tarik senapan angin. Lagu doang lo. Wah. Eh, orang parkir di pinggir rawa, nabung tongtong di bawah keran. Iya. Gua pikir tadi jawara. Eh, emang. Wah, itu mah tong cuma tong coran tuh dia tuh. Lu dirinya kemari. Bukan lu disamain sama itu. Dia udah mau masuk. Ntar dulu. Ngapa lagi aja? Ini tadi tiban kulitnya, segitu juga tiban kulitnya doang. Hah? Kulitnya. Nggak kedengeran. Cek. Nah, Itu tadi. Hah? udah susah gantinya lempengan ini mah. Kenapa? Itu tadi timbang cuman kulitnya doang. Kulit tuh dia begitu. Lah kulitnya juga kulit tarik. Buset. Terus? Yang kedua ada lagi. Oh, lu masih ada lagi? Lah masih ada lagi. Lah, gua juga nyiapin banyak. Lu gue masih ada dua buntelan. Mana? Jawara. Bismillahirrahmanirrahim. Kencur merung-kurung berbawang beruang-ruang jahe kereng-kereng tidak sedep lesu. Canggih, macan jampe keluar jawara. Udah tidak salah dia keluar. Emang nyampe apa? Buat bikin pecah. Buset, pantas yang nembus gabus males. Barang lu ke Kalau gua albino. Gua albino. Oh, putih. Kalau mancing lele mah dapat jackpot nih. Eh, kok sama Bang Arif? Nah itu putih lele putih. Kenapa sih? Iya itu. Mana jawabannya? Ini putih banget. Bang Arif. Ini jawabannya kayak albino gini dong jawara. Iya. Eh, berani lo sama gua. Buset, gua karena takut-takutnya mulu. Lu nggak takut sama gua? Kagak. Lu berani? Berani, gua. Lu berani? Berani. Yaudah gua nggak berani dah, gua lawan lu. Lagi begini, awan. Lu berani lawan. Eh, lu albino juga. Wah, albino hitam. Pulang lu. Di negro tadi. Buset, albino asli. Lu mau pulang? Kagak. Benar nggak pulang? Gua nggak takut-takutnya. Pulang emang dah, gua pulang deh ya. Aku mau pulang. Lu lawan. RW 11 musuh gua. Kalau lu kalah, ntar gua digebukin RW 11. Lu mau Jadi apa? gitu. Iya. Bang. Datang siapa yang ngundang, eh lu pulang siapa yang jemput. Mendingan sekarang lu cuci kaki pulang. Sampai pale lu gua nyangkut. No, di Konsol depan lu nyangkut sama kongkong lu sekalian. Apaan kalau gua udah sangkut? Banyak nih di dalam perut gua ilmu mah. Bang, lu dengerin ini ya. Kecilnya dia gua beli lilin, ke Bogor dia beli kutang. Gua dikecilin. Dengan lu gubernur centang. Buset, udah bisa katanya bang. Mana baca mulut jeb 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 jeb. Eh, dia kan dari luar negeri, jadi ngomong Indonesia belum lancar. Oh, lidahnya rada pelok. Iya. Dikerok pakai cincin emas. Biar lancar ngomongnya. Iya, biar bekur baik. Bang, tukang Minyak makan kue pancong, perutnya mules masuk udah kejamban. Lu nggak usah banyak cincong bang, malas. Yuk kita berjaban. Gua nantangin gua. Ya gua nantangin. nantangin lu, gua mau jual nih. Nggak usah pakai Oke, mic-nya mati-matian. Se gua doang diseksa, lu diseksa juga dong. Air kopi warnanya hitam. Ada juga yang warna coklat. Gua paling benci sama yang berantem. Tapi kalau lu maksa, apa boleh buat? Iya, musik. Ayo. Eh, awas. Eh, confess. Wah, tenang juga. Boleh juga jawara lu. Jawara lu muka hitam, baju hitam kayak semut belakon nih. Fresh. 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 Oh, oh, jadi gua. Iya. Wah, ini enak suara kaki ini. Gua pesen kakinya buat bikin sop. Palanya terbuka. Boleh, palanya juga. Jawara gua kayak kambing motor. Set. Nih. Iya. Bakso. Cepet. Jangan sampai goblok namanya lo. Eh, Basir, pegang dulu. Kalahin dong biar masuk nih. Mana? Terus. Ayo. Gede gua. Awas. Eh, biar muter terus. Biar rasa. Tolongin, tolongin. Ah, tolongin dong, tolongin. Gua belah. Belah dah. Enggak, ntar gua mati, enggak ada yang sih. Ya. Gua belah. Belah ya. Tibang begitu. Tukang parkir di pinggir rawa. Apa? Makan kue pancong di atas rakit. Ah. Gua pikir itu jawara. Itu mah cuma bencong sakit. Ya, kayak begitu dia aja. Siapa? Di dangdut gua nggak laku. Pulang. Eh, pulang apa gua disuruh pulang? Lah emang apa? Lah kan tadi gua yang pertama menang. Iya. Iya, ngapa jadi gua disuruh pulang? Sekarang gua menang. Sama-sama. Oh impas. Heeh. Kok Ame-ame, belalang kupu-kupu, biar kata lu rame-rame, gua lawan lu satu-satu. Dia pakai lagi anak dia. Kenapa, Bang? Dibang begini. Tadi maju satu. Iya, gua lawan lu. Belangku ada lima rupa-rupa warnanya. Nggak perlu pakai lu lawan semua, cukup gua aja jadi lawannya. Oh, jadi lu nantang. Lah, dari tadi gua nantang, gua galak banget. Naik-naik ke puncak gunung, tinggi-tinggi sekali. Ini gua datang udah kepalang tanggung, gua mau coba sekali lagi. Gua masih banyak. Potong bebek angsa, masaknya di kuali. Ah, Gua udah pada gedek, lu pada maksa. Gua kasih persyaratan satu kali lagi. Baik. Lu dengar? Ya, Gantian ya. Kalau jago lu bisa ngerebut dandang yang dibawa sama jago gua. Hah? Dandang. Datang apa sih? Dandang yang kecil begitu, yang pantat si cemong kayak lu. Dandang Iya dah. yang buat masak. Iya. Kalau bisa ngerebut dandang yang dibawa sama jago gua, ini rombongan semua boleh masuk. Boleh masuk. Boleh masuk. Termasuk nikah juga. Ah, Tapi kalau kagak bisa ngerebut dandang yang dibawa sama jago gua, Ah. ini semua rombongan pulang. Dibatalin. Jadi tahun depan nikahnya. Buset. Tapi lu ingat, itu parcel motor, mobil yang di parkiran sama roti biawak jangan dibawa, itu jadi punya gua. Roti buaya. Roti ya? Roti buaya. Biawak. Buaya. Buaya apa gede? Datang itu. Itu mah Tapi mukanya buaya. iya. Bahkan di mah yang gigit bapak lu sampai infeksi. Ya, ternyata itu siluman biawak, ternyata bapak lu jadi siluman. Bapak gua mah canggih bisa jadi apa baik. Ya bapak lu mah apa tuh yang terbuat bodoh. Eh, lu mungkin apa bapak gua? Emang apa? Lu mau berantem bapak lu sama bapak gua? Ayo, bapak lu mah udah tua, reot. Biarin. Ya udah, ini bagaimana? Oh iya, boleh jadi nikah. Iya, mana dah? Jadi nikah. Nih mana? Gembel sini dulu. Gembel. Namanya gembel. Paling gagah, paling kuat dia di Depok Baru. Oh, ini dandangnya yang mana? Hah? Dandangnya yang mana? Miring, miring. Ini orangnya yang kita. Nah, itu besok pakai geprak kan Iya, ya? itu juga susah. Ya kalungnya sama, bibir dandang lebar, bibirnya lebar. Ya, enak kalau disebutin juga. Ya itu bibir lebar banget, bibir dandang. Ini dia. Nih, gua keluarin jawara gua. Bapaknya sekarang masih di penjara, dia baru keluar penjara 3 tahun. Bunuh. Sini lo. Bapaknya copet, dia maling kotak amal. Ya. Kan dia mau ngambil dandang nih, Nah. pas dia turunan maling dia mah. Ujung iya turunan maling. Aduh, Oh, yang mau ngambil duit kotak amal ini dia. Bapak lu kan copet. Bapak lu juga jambu. Iya. No, lu ambil dandang no. Yang ono dandangnya no. Oh, jangan salah copot. Oh no, no. Yang ono bibir. Iya. Peci belel, astaga ini punya orang jelek amat ya. Iya galak, iya galak. Oh. Buset, tebal aja. Oh, ini dia. Jurus natural tuh dipakai sama dia. Naruto. Iya, yang di kartun. Naruto. Oh iya. Naruto ya. Gua baca salah berarti. Iya. Nih. Oi, musik.